Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kinerja suku Dinas Pariwisata wan Kebudayaan Jakarta Pusat menaikkan pendapatan asli daerah melalui pajak wan retribusi terkait pariwisata bisa dijadikan contoh. Tujuannya untuk mengingatkan wan mendorong agar sadar untuk membayar pajak. Kinerja suku Dinas Pariwisata wan Kebudayaan Jakarta Pusat menaikkan pendapatan asli daerah melalui pajak wan retribusi terkait pariwisata bisa dijadikan contoh. Bahkan untuk mengoptimalkan penyerapan pajak wan retribusi terkait pariwisata, suku dinas tersebut saban hari berkeliling melakukan konfirmasi ke setiap wajib pajak. Tujuannya untuk mengingatkan wan mendorong agar sadar untuk membayar pajak. Demikian dipadahakan Kasi Industri Pariwisata Suku Dinas Pariwisata wan Kebudayaan Jakarta Pusat, Supriyanto, wayah menerima rombongan Komisi 2 DPRD Banjarmasin baisukan Jumat 12 Juli 2019. Untuk membantu pengecekan wan kelengkapan serta mengingatkan memperbaharui izin tempat hiburan nang sudah habis, pihaknya pun, ujar Supriyanto, dilengkapi surat tugas nang saban hari berkeliling ke wajib pajak. Kemudian saban bulan laporannya dibukukan disertai dengan bukti foto wan berita acara. Setelah itu diserahkan ke PTSP untuk ditindaklanjuti. Untuk tempat hiburan, pengawasannya, ujar Supriyanto, dilakukan dua kali, yaitu malam Kamis wan malam Minggu, nang biasanya ramai pengunjungnya. Sedangkan jumlah wajib pajak terkait pariwisata hanya ada 3.400 titik di Jakarta Pusat, dengan 23 item retribusi wan pajak, di antaranya hotel, bakri bola sodok, BPW, food court, renang, pijat, spa, kafe, wan tempat hiburan lainnya. Wayahini kewenangan Dinas Pariwisata, ujar Supriyanto, sudah terbatas sebab kepengurusan perizinan sudah dialihkan ke pelayanan terpadu satu pintu. Pihaknya hanya bisa memberikan saran kondisi lingkungan kepada PTSP. Ya, dijelaskan dengan Pak TU kita, rumah tangganya, jadi apa dan bagaimananya Pak TU yang lebih jelas. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Arupah Arif wayah takoni Prima TV menilai upaya yang dilakukan suku Dinas Pariwisata wan Kebudayaan Jakarta Pusat sangat baik dalam rangka optimalisasi PAD sektor pariwisata, terutama pengawasan tempat hiburan ataupun pembinaan wan event-event nang kaya lomba. Pengawasan nang kaya ini, ujar Arupah Arif, harus pula dilakukan di Banjarmasin supaya pengembangan pariwisata bisa lebih meningkat. Peningkatan pengawasan di, apa itu, di wajib pajak lah. Di THM misalnya, ada beberapa pariwisata, kemudian juga yang disampaikan juga tadi pembinaan di pariwisata di daerah. Nah, di mana mereka mengadakan pertandingan-pertandingan. Nah, ini juga perlu ditingkatkan di Kota Banjarmasin untuk peran pariwisata lebih baik lagi. Sementara itu, Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Bambang Yanto Purnomo meminta Pemko Banjarmasin agar bisa mencontoh upaya suku Dinas Pariwisata wan Kebudayaan Jakarta Pusat dalam hal pengawasan wan pembinaan untuk membantu peningkatan PAD dari pariwisata, sebab pengawasan tempat hiburan di Banjarmasin masih longgar. Sementara itu, rombongan Komisi 2 diterima di suku Dinas Pariwisata wan Kebudayaan Jakarta Pusat oleh Kasi Industri Pariwisata Supriyanto, Kasi Pembinaan Pemuda wan Olahraga Sinta Mutiasari, wan Kasubag Tata Usaha Suharja.